Ah jo, stëmmt. An dat gëtt herno och op Youtube eropgelueden, oder wat? Jo. Gëtt sou gemunkelt. Gëtt sou gemunkelt. De Kevin, dee waart bestëmmt scho rëm viru sengem Computer déi ganzen Zäit, net de Stream ugeet. Hien sëtzt um Stull a waart. Soll ech him schreiwen, de An Stream dann, ass un? Juhu! Nee, hie mierkt dat jo. Hien huet Ah jo. De Midoriya. Ah jo! Ah jo! Kritt eng Benoriichtegung, et geet lass. Nee, hie gesäit et jo, hie waart jo déi ganzen Zäit. An da op eemol gesäit en, et geet lass, dann, Juhu! Das gibt's doch nicht, das ist der schönste Tag in meinem Leben. Da sëtzt e mat sengem Fändel. Ech man das Ding och mol gläich. Mat sengem klenge Fändel mam Ricky sengem Mii drop. Ech wousst net dat ech e Fanclub hat. De Ricky Fanclub. Ricardo Fanclub. Nee, mee weess du da wierklech, hees du wierklech Ricky oder hees du lo wéi um Dénge Henry oder wéi ass et Henri? Ricardo. Henri! Heescht Ricardo. Dat soen ech lo mol net am Stream. Den Ah, Henri. okay, stëmmt. Den Henri. Also éierlech. Ech hunn net dru geduecht. Kann net herno soen. Okay. Huet nach literally virun enger Minutt gesot, dat hien grad streamt, mee okay. Jo, mä äh, dat ass scho laang hier. Scho laang hier, jo. An ech och. Bass scho Match am Gang? Jo. Okay. Hey, lo huet de Johannes mir genau sou Schäiss geschriwwen wéi dir dee Yannis. Sinn iwwerhaapt nach do? Ech hu scho bal geduecht. Dee geet einfach ouni eppes ze soen, kann dat sinn? Hat hien net gesot hien geet iessen oder sou virun enger hallwer Ewegkeet? Jo, ass jo awer erëmkomm. Mengen. Ja. E war awer erëm. Well hie brauch fir z'iessen. En war online, en war op alle Fall online, dat weess ech, mee ech weess net op en nach ëmmer online ass, ech kann dat net nokucken. Wat de Johannes fir Schäiss schreift. Dat ass Pech. Ech hunn déi lescht 3 Attacken. All Kéiers verfeelt. Ech hu gesinn. Mä eng Steenattack drop ze maachen, wär och net esou gutt gewiescht. Wär awer duergaangen, hat jo net méi esou vill. Jo, warscheinlech. Wat de Garados den éischt oh freck Egal Volltreffer gemaach. Jo. Wéi leeft grad Pokémon? Ech hu lo mol ugemaach. Geet dann halt nach. Den Nan huet zimmlech Gléck. Zwee mol scho Volltreffer gemaach. A meng Pokémon treffen einfach net. Sinn all gesoff. Sinn all gesoff. Gëschter si hu sech Gëschter ugepasst. jo. Si hu sech un Dësch ugepasst, selwer Schold. Jo, vill Waasser. Ze vill Waasser gedronk, dat gleefs de selwer net. Wou waars du do iwwerhaapt? Bei Kolleg. Ah, bass awer net méi mam Auto gefuer? Nee, nee. Ze Fouss? Nee, ech gouf gefouert. Gefouert? Vun der Madame? Nee. Schwaach. Deng Madame wäert scho geschlof hunn. Oder wéi? Hä? Wat laachs du lo? Net rëm seng Attack verfeelt. Lol. Du wéi Ja. kee Gléck, also dat ass wierklech Pech. Hie huet net gutt un. Bon, eng hallef Stonn Mario Kart an da spillen ech bis de Final, eng Stonn. Kléngt dach gutt, no engem gudde Plang, wéi ech fannen. Boah, du hues wierklech Pech. Du hues wierklech Pech. Wéi kann dat da sinn, datt dat Spill sou luck-based ass? Keng Ahnung. Ech hat, ma ech hat och wou ech d'lescht géint de Kevin gespillt hunn, esou dass op eemol mäin Garados veräist gi war an ech konnt vun deem déi ganzen Zäit net méi ugräifen, ass net méi iwwer ewech komm. Krass. De Stream laggt e bëssen. Ah jo, Kodierung iwwerlastet. Wat da mat deem lass? Ah, schued. Witzeg, datt de Stern do Donnerblitz ka léieren. Jo, mir mengen et dat och. Oh, wirk ah, okay, das Gëft ist gut. Schon bal so. Hien huet, hien huet och vill Waasser-Pokémon, ne? Has du der Pflanz dobäi gehat oder also dat ass vläicht net schlecht. Dat kann een awer fir ass och net wichteg wëssen. Ja, dat stëmmt. Gléck, dat ass och Gléckssaach eigentlech. Dat, dat ass eigentlech Gléckssaach, dat stëmmt. Dach, hie muss schon läng nem wann hien säin Profile Picture oder sou gesäit schonn erkennen wat fir en Typ Pokémon zerspillt. Dat ass een Skill. Am Poker muss en och sou e Pokerface kennen. Eben. Dat ass och esou eng witzeg Saach mat dem Verwirren. Ech verwirren een aneren, mee sech genau awer ëmmer getraff hunn. Ja, sou wéi lo. A wann s du selwer ver an wann däin Pokémon verwirrt ass, dann trëfft en sech nëmmen sech selwer. Genau, genau sou ass et, genau. De Lapras hat och bestëmmt och eng cool Mega-Attack, eng Mega-Entwécklung kënne kréien. Ne? Na. Schon de Lapras eng cool Mega-Entwécklung. Wat hues de nach iwwereg? De Glurak. Mm. Uh, okay. Ja, das war fir näischt verwirrt. Jo, eigentlech schon. Lo sinn ech verwirrt. Oh Gott, dat gesäit net gutt aus, Ricky. Do ass en jo erëm. Geet de Stream elo erëm? Bibor? What? Ja, deem seng Mega-Entwécklung hat ech och net gesinn. De Bib, ah, de Bibo huet jo eng krut, stëmmt. Oh krass. Dofir sot ech de Lapras wär cool gewiescht, wann en och eng krut. Lol. Dat hätt einfach Wéi nach ausgesehen. Vu sou eppes wäert ech zwar net gepickt ginn, muss ech zouginn. Gleich rem do. Okay. Äh, wat? Ass gleich rem do. so, so een Gier lecker. War awer e klenge Clip. Oh nee. Oh nee. Ech vum Joer misst all déi Fails déi mal soen all zesummeschneiden. Oh Gott. 90% kommen net am Video vir. Ach, ich hatte domat gerechnet, de Garados. Ah. Ey, du hues och Donner, stimmt. Datt deen net méi Schued mécht wéi den Tour verstinn ech net. Im Heemecht dierf schon normal komesch awer da méi schued mam Donner. Dat ass schon e bëssi paradox, e Waasser-Pokémon deen eng Blëtzattack huet. Ja ka komesch eis all Pokémon LOL. Kuck do ass do dat verstinn ech net. Hä? Ass net mäin Dag. Ass dann Donnerblitz? Ass dat besser wéi Donner? Eigentlech net. Ech hunn ëmmer geduecht gëtt Donner wär méi staark. Verfeele gëtt och net besser. Ja du hues do wierklech kee Gléck also. Lo gëss de rëm verbrannt. Lo gëss de rëm verbrannt. Ah mol net. Ah kuck! Hä? Dat geet dach guer net. Wéi oft hues de lo scho verfeelt? Ma ech wäert nach eng Kéier verfeelen. Ma ech hu gesinn. Sou elo kanns de WB soen. Oh dat ass da wierklech heavy dat do. Bis gläich. Bis gläich. Komm. Ok, et ass ze heavy mam Verfeelen. Super. Tigdri. Dat ass schéin Hoer. Ja. A lo huet dat keng Wirkung, dat war dat Schlëmmst un der ganzer Saach. Hm, mécht en och Tarnstein. A wéi ass dat, Dir spillt elo all Matches an dann? Da gëtt et do ee Gewënner. Ech froe mech och wéi dat herno gerechent gëtt, ob dann einfach deen dee meeschte Punkten huet gewonn huet oder Oder ob et dann eng vill méi cool wann et eng Finall géif ginn mat Best of 3 oder sou, dat wier mega gäil. Ech froe mech och wéi dat gemaach gëtt. Do gesäis du de Post vum Ben, do gesäis du momentan ween éischten ass. Ass jo jidderee spillt jo géint jiddereen an deen deen am meeschte Punkten herno huet oder de Match gewonnen huet, dee gewënnt dann halt. Okay. Erëm do. Ah ok. Ass dat fir Spill gläich herno déi éischt zwee? Ma da misst den Déngen enke verléieren de Marc. Dofir gëtt och all Match gekuckt, ob se elo 6, 4 gewënnt, 6, 2. Dat ass och nach wichteg. Oh, mäi Dragoran, deen ass nach midd vu gëscht. Deen ass. Muss an d'Pensioun, hä? Jo, mä dass de Marc, de Marc nach den éischte, well nach guer kee verluer huet. En huet awer ee manner gespillt wéi ech. Oh mäi Gott. Oh freck. Mhm. Net sou virdeelhaft. Du kanns elo wahrscheinlech erëm net ugräifen, ech gesinn schon kommen. Boah, da kënnt duerch, net rësten, net ah, dach. Endlech mol Glécksmoment. Oh! Oh freck, dat huet geknuppt. Trampel an der Broutgaass. Do brennt de Bam. Do brennt de Bam. Ech fannen et witzeg wéi een am Stream ëmmer den Delay héiert. Vun de Stëmmen? Ja, ja, sou komplett onpassend. Tot. Boah, mat engem. Freck. Dragoran ass wakereg. Wollt nach den EPKP halen. Jo. Obwohl ech nach recht hätt, well Freck hat do och geklappt. Freck lo een nom aneren. Geet of. Dat huet géint de Wand geknëppt, Alter. Du méchs mech traureg wann ech denken dat de Joël an zwou Stonnen 20 Minutte fort ass. Kéint ech kräischen. Firwat? Ech muss da muer erëm schaffen. Dat mécht mech sou traureg. Sonndes? Ja, Oh, muer du an der checks Nuecht dann lo. näischt. Ah jo stëmmt, Nuechtschicht, wéi domm. Ech fänken och elo bei iech un. Da sëtze mir zesummen an der Camionnette. Da bis ech déi Tournée léieren. Ech géif mech da wierklech eng Kéier interesséieren, wéi dat ass. Ech Ech och. Mech och. Ech wéilt ongären a Schichte schaffen. Ech schaffe jo keng Schichten, ech schaffen ëmmer d'selwecht. Ei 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 ei. Dat hues de schonn eng Kéier. Joël sot der gläicht. Wou Dat du net a Schichte schaffs. Du wa. Ech weess et net méi, ka gutt sinn. Also Yannis. Du bass cool. Okay cool. Rëm verfeelt, dat gëtt et dach net. Allgemeng Pokémon. Hä mee ass dat normal? Nee ech dat ass schon komesch, dass wierklech alles verfeelt. Muss mer puer Dat ass däi Recherche beim Jérôme maachen. Nee nach net. Ah okay. Vläit gëtt een Grond firwat hien keng Legendaries an Starter benotzt, well en se einfach guer net brauch, well Wéi lol Pokémon gëtt huet déi heen aner nach? De Ricky huet der nach 3 an heen? Äh, Och 3. Och 3, jo. Ja. Okay, do ass gutt. Wann s de trëffs, na deng Saach. Léiwer eis spillt dat et trëfft éischter. Esou vill Schued bréngen. Sehr effektiv, hä? Okay, Steen mécht beim Waasser-Pokémon gutt Schued. Oh freck, wierklech erëm verfeelt. Ah, hien huet verfeelt, okay gutt. Ja. Oh mei, ech muss menger Mamm mat deem schwéiersten Programm op der Welt hëllefen, PowerPoint. Bis direkt. Jo. Dir kënnt net, dir kënnt net ënnert enger Stonn erëm. De mengt elo, ja weis ech dat menger Mamm, hëpp hëpp hëpp, zack zack. Gëtt selwer net eens. Gëtt selwer. Hä? Kev, Kev, KevGamer 03 schreift mer FC Fragezeichen. Si sinn Host, mir hunn der lescht Kéier gehost, lescht Kéier war ech den Host. Ech kucken dat elo no, mee. Jo, si sinn den Host. At Kev. You are. Oh, wat leeft? De Bibo ass mega staark. Mhm, den ass net, also den, déi Megatechnik ass wierklech béis. Wees du wat sech gefaasst muss? Jo. Bibo. Also ech si verwonnert. Nee. Hien huet net vill mat Gëft wéi ech gesinn. Awer och net vill mat Feier. Hie scho wat benotzt. Boah, wann se esou mécht, weess ech net, ob mäi Scharnier futti kritt. Wollt nach keng Kampfattacken agesat géint dech. Vläicht wëll jo direkt dono e Kampf maachen. Jo, konnt jo froen. Am Fong war geplangt fir um 7 Auer an ech sot him, hei ech sinn de ganzen Dag doheem, kënnt en elo scho maachen. Lo kann ech herno Mario Kart spille goen. Alles Kannst du ihm direkt schreiwen, dass en net direkt verschwënnt. Dass en das dass du mech. Ja, ech, ech froen hien dann. Okay. Et geet en direkt sech een schroppen. Hoff, dass hien de Stream net Mhm. kuckt. Knaschter, deen das. Ah, ech man de Geck. Sou blöd. Sou verblöd. Verblödet kann et net sinn. Jo, ech weess jo net. Ech weess jo net, wat hie mécht. War ëmmer sou eng Behaaptung. Eng Behaaptung op falschen Tatsaachen. Ja, da kritt ech eng Plainte dowéinst. An da steet am Bréif sou, sinn ugeklot, well se behaapt hunn, hie géif sech ee erofschruppen. Zitat rofschrubben. Hues du dech grad äh, ah, du hues Gena gesat, oder? Äh, Kommt op, Finger. Ass elo am zweeten Ah, ja, Match oder wat leeft? Jo. Oh, zäit dat och. Jo, elo gëtt e laange Match. Dass hien net schléift, mee hien ass vergëft, dat mécht ëmmer méi Schued. Dat ass. Ah, wat ass Gedankengut? Heelung och normalerweis. Nees du. WB. Awer sécher. Oh, WB. So, wat haalt der vu mir? Villes. Kritt mech net ze héieren. Boah, scho rëm do laang Streck. Gutt, dass en sech duerch den äh, Gëft net kann heelen. Ja, mee dann hunn ech de Problem, de Biber. Jo. Absolut och net méi vill Liewen. Ah, okay, aber mir hatten nach voll dofir. Ech mengen hien huet just nach de Biber. Du hues Äis, ähm, mat d'Äisattack, déi s du hues. Ja, mee wann hien ufänkt. Well normal ass mat der Äiser, huet ass säin Biber nach voll? Ech weess et net. Ja, ja. Ah, normal ass d'Äisattack gutt Schëtt. Ah, dat ass geschitt. Wou ass den? Er krut mech. Ah, krut dech, ah, okay. Du ass fäerdeg, oder wéi? Fir een. Damn. 6, 5. Ah, gutt gespillt.